Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social media r bái bondú ól, dil aijja beci perecan. Hon hotár uore hoilé, añárar báiyaindór ze ekkán ettehad ettefak hoór, ó, yián thikai rakíbolla beci zinícoré kurbani diya foribó onoráttu. En soódde óiliyeri hár torfe. Awal buzílon dorhar, dak sára Rohingya millotor nojowan nái, kúbe hom. Cahe ARSO, cahe ARSA, cahe ARA, cahe Mahas. Ziín Rohingya millotor nojowan ól asé, iín prai biyagunottún kissú na kissú dak asé. Soritror dak. Solar fotót, tonzim gorár obostát, yá tonzim uggúa goijjíl, íbattú ar uggúa taiccé, yá ar uggúa goijjí, íbattú íbat giyé, en ten óiye toó. Ba tonzim gorár thaimot, tonzim goijjé dé thaimot, uoror honíkor nirdece, komane ordare oforad goijjé otóba nize kúde oforad goijjé. Endilla nojowan ól ARSO tó asé, ARA tó asé, ARSA tó asé, oinno oinno tonzimot tó asé. Tóile mot hotá buzáitam saidde, dak sára nojowan foonnan muckil. Dak sára nojowan foonnan muckil. Kúbe hom. Bicéc gorí zará beci bahádur, ítarattú dak beci. Ehón endilla dak asé buli, onora honó tonzimor bái bondú bóle, endilla mon dakka faiyó, yá lot faiyó, yá dak ói giyói, emot obostát agat nogoijjó. Zodi goijjó dóile, millotor ziyán ekkán kúci, yá muúmikká ziyán ekkán faida dahá zar, ziníc yíanot somosya óibo. Yían faidattún onora durot aibá. Faida óibolla awwal corto maf zuf, maf gorón, sobor gorón. Kiyá? Bilahér onor nojowan, onor sáñti. Tóile cahe ARSO, cahe Mahas, cahe ARA, cahe ARSA. Onora zodi muháyomoró thánda rakíto sóo dóile, terrorist Mog bagiró target goittó sóo dóile, nizerár kuwot ziín, cókti ziín, íinoró joma goittó sóo dóile, Arkanor azadir cópno ziyán asé, yíano fura goittó sóo dóile, tóile onoráttun fóri toror uore e ziníccánottún firiya foribó dé, ze Rohingya nojowan ziín ze tonzimor óibo, dak sára kúbe hom faa za. Bicéc gorí bahádur zará. Endilla dak ola, duc asíl dé eri, duc goijjíl dé duc ola honó nojowan ólore át tulon, yá maron, yá hótom gorí felon, ziníc yíanottún onoráttun fak saf táa foribó. Agor zodi Arkanor bóbiccot faida sóo dóile, yá nizeráo nizor tonzimoré millotor muntu fúçai tulto sóo dóile, ar Rohingya millot zuún asé, únor nek tomanna acá ziyán yían fura goittó sóo dóile, tóile kotele garot yíanoré sáf gorí onoráttu bad di fela foribó. Ar endilla zodi búl onora goró, tóile honó tonzime zodi uggúa fuaré dóriyeré íba folana tonzimor fua, itattún etówan dak asé, ba etówan duc asé, edin duc goijjíl, étolla ítare añára hótom goijjí, en hoói zodi yóre ekkán hótom goijjó dóile, tóile buzíba dé tuáñr fua uggúa dagi asé, ítare dóriyeré arek tonzime hótom goríbo. Baijjé lorai abar. Afosor jong din din maribó. Ei ziníc yíanottún onoráttu bori táa foribó. Zodi faida sóo dóile, zodi yían faida nosóo dóile millotor, tóile hámaka onora kotele garot goríba. Kotele garot goillé Uggúa tonzimor fua uggúa dóriyore tuñí, example mesal, hótom gorí felaila, ya mari felaila, ya fiçi dila, ya baijjai dila. Fiça dila diri. Tái tará mailla. Tóile arek tonzime ó dode tuáñr fua uggúa dóriyore ítare ek fiça dibo, ba ítare hótom gorí felaibo. Kiyá tuáñr tonzimot ó dagola fuain asé, itarar tonzimot ó dagola fuain asé, prai tonzimot fuain asé de ére dagola fuain asé. Nai de noó. Tóile zong edde hoziya barat táibo, milonor torika ziyán, yíanore húde nizarar kirdaror dara onora milonor torikare hótom gorí diba, en noó sa. Endilla zatiyo hades ó funa zar. Zatiyo hades ó funa zar. Tarfore mozlum Rohingyar bobiccotor héyal gorí, onora tonzimor bái bondú ólor acá tomonnare héyal gorí, Rohingya millotor acá tomonnare héyal gorí, añí mouzu íba no tulir. Mouzu íba no tulir. Tobe e kilip fán bicéc gorí zará Arkanor zominot ham goittó sór, ya ham gorór, ya Arkanor bútore asó, ya Arkanor baáre asó, onora tonzimator hozarator bicí muhím mone gorír, kiyá endilla góthona filhál obostát óiye. Zodiyó millotor hátire, rajniti ya siyasot hóde ére kissú zinis gufon raá foré, kiyá zalem ólor hálotore buzíyore kissú zinis gufon rakón dorhar social midiyat. Ei hísafe ek gufon gorír. Yíanor añí prai tokriban zuúrot óite báfir. Na nomaz, dua, zikir, azkar, telawot wagaira, hána fina. Ín tin to fúañra asé, tobe ei zinis yían zuúrot óite matát gúredde, zuúror cómoi óite, zuúror nomazor for óite. Ki gorá za, ki hoó za millotore? Kendilla hádesa fúna giyé. Marattok hádesa. Tóile endilla marattok hádesa onora muúmikká acá gorí zinis ínottún bori táiba. Toi millotor hátire ya Rohingya millotor ze ekkán acá tomonna, ar onorar ziyán ekkán acá tomonna, yíanore héyal gorí, ar ducmon zun asé, bicéc gorí terrorist Mog bagi ar terrorist Buddhist government. Toi itarar ekká héyal goríyore, kiyá tarar ducmoni aró bari zaiboi, onorar bútore afosor ducmoni bec ói zaiboi, ducmon ólor, ducmon óle ducmoni gorí tuáñrar bútore aró zong bazai dibolla, hoziya bazai dibolla rasta fai zaiboi de tolla, añí hotá ín tuli no dórir. Ainda zinis yíanore bicí hétiyat goríba, uggúa manúcor jan lon hoódde zinis yíanore cóhoz no buijjó, dag ola nojuwan, dag ola fuain prai tonzimot asé. Aindalla onora húciyar óiba, agor no ódde óile añára ki goijjum? Ham goríbolla to onora laimmo bibinno tonzimor namor uore. Tóile onora jehetu ham goríbolla laimmo, tóile onorattún zinis ín húciyar ówa foribó, hétiyat gora foribó. Agor no goró ódde óile ek saidottú tuñí boluwar, ar ek saidottú oinno kiyó boluwar. Ek saidottú tuáñr bol bicí, ar ek saidottú oinno kiyór bol bicí. Tóile boli boli afosot larái dóriba de, náki ubói boli biyagun zalem terrorist Mog bagir birudde larái goríba de? Nizera nizera larái dóriba de, larái goríba de, dole dole, náki onorar bútore ze larái gorónor háhec ya foroz ham, yían náki biyagune mili Mog bagir loi goríba de? Zodi hoódde afosot goríba, tóile onora hotela garot zodi ek tonzimor fuare arek tonzime goijjó de óile oinno tonzime sai no táibo tunot zinis yían. Endilla hóbor ó fa zar, ainda zinis ínottún onora ehtiyat goríban buliyore acá gorír. Millotor hátire añí hotá tuli no dórir, bicí báfi sintiyore, ar terrorist Mog bagi, Buddhist government, tarar goddana buli zaiboi, tara bibinno rokomor ducmoni goríbar torikare apnaibo, onorar ze bútore afosot hoziya bazi zor goi de zinis yíanore héyal gorí, tara nizera nizera torika basai goríbo, onorare kibábe abar afosot doóñr doóñr gorí hoijja lagai diya za. Etolla zinis ínore añí hétiyat gorír, hoónottún nizore nize hefazot gorír, Rohingya millot zun mozlum, tarar bobiccotor uzu héyal gorí. Allah subhanahu wa taala somosto Rohingya bái bondú ólore buzíbar toufik douk. Ar mozlum zatir ziyán ekkán woton dec, yían taráre faibar toufik douk. Dua gorír, dua sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.